Ben 58 seneden beri sinema yapıyorum. Hiç bu kadar hazırlıklı seti, hiç bu kadar fevkalade imkanlarla donatılmış set arkadaşlarımızın kamerası olsun, rejisi olsun ilk defa şahit oluyorum. Prodüksiyon çok muazzam derecede mükemmel. Reji mükemmel, teknik ekip mükemmel, dekor mükemmel. Bundan iyisi can sağlığı. Her şey çok mükemmel. Bu sette olmaktan çok mutluyum, çok memnunum. Uzun bir süre ara verdim. Çok iyi bir dönüş oldu benim için. Osmanlı tarihini yazan Ertuğrul Gazi'yi oynuyorum. Mükemmel bir karakter, mükemmel bir şahsiyet. Canlandırabiliyorsak, gerçek hayatını verebiliyorsak, gerçek şahsiyetini verebiliyorsak oyuncu olarak ne mutlu bana. İnşallah yolumuz açık olur. İşimiz çok çok güzel olur.